al mattino non c'è di meglio che pensare a te al risveglio attendo la tua visione però dopo colazione cappuccino caffè torta di riso ed arriva il primo avviso mentre ancora io sorseggio parte già il primo scorreggio poi ne faccio a più non posso calmo o me la faccio addosso è arrivato il tuo segnale verso il bagno devo andare io so che tu stai arrivando io qui che sto aspettando poi mi siedo sulla tazza e mi parte la scagazza mi volto ti vedo soddisfatto ora il mio ego mentre tu hai inquinato tutto io felice ti saluto tiro l'acqua non pensarci è solo un arrivederci ciao cacca a domani